Kailaibari hingkai sabje tongthuke tong tei Kailaibari ni salo sabje tongthugui mwsaoi tong. Tabuk muti haino tei kaisa mamala kasugui phaikjaka social media o. Mamala wngkha Kailaibari nogo Hamjwk khoroksa mwsamani pore hatai wngui langma ariwi thangka. O mangpili kasai phaikya Rajasthan Jalur ni hinui koktwma kasugui phaikya. Nugui mangkha nana video ni screen o je Deepika mungui umor 20 bosorni Hamjwk khoroksa Kailaibari ni dino mwsai tongmani. Tei mwsate no bo hotat se bokhorok himjama hai kai bo kwlaiui thangka. Ulo saimaka bo mwsangmang a thaio no bini langma chowui thangka hinui. Social media o mangpili kasai fate no video viral wngjak. Tei mutai hai mangpili kwbangma bar no chini bwskango kasai phaio je mwsangma borok langma ariwu hinui. Amoni bagui doctor rok sai khwnarwkha je bising mwsakai bo borok rok heart attack ni shikar wngui mano hinui doctor rok saka. Hingkai nugui mangkha na bahaikhe tongthok khwnui mwsama jagao no khoroksa Hamjwk thwikha. Tei saimaka o Deepika bo kaijakmani matra 4 mas school tabukbo bo swngcharno yakarwi thangka.